Yuh know seh fi a taxi man though, yuh nuh know respect though. Hey bwoy, Metro, mi tell yuh, seh yuh nuh know mi, yuh know, a Boston a weh mi come from. Yo, di girl weh round yah so name Tiffany. How yuh come by fi a talk to mi bout dat? Yuh sure seh a nuh yuh problem? Cause mi know yuh see already, yuh know. Weh yuh seh? Suppose yuh lef dem pon di road and now and something did happen to dem. Wah yuh a tell mi seh? Mi seh mi nah go round a scheme, yuh deaf? Gwaan wid it now, tek it and deh here. Tiffany, come pon di bicycle. So, a wah happen? Di road dem too bad round deh. Mi a tek set pon yuh sister? Yes, yuh same one. Wah gwaan, bwoy George, a nuh long mi waan see yuh. Yuh can move out dem deh out a di yard fi mi. A mi waan to know dis, so wi nuh come from no normal family here, so can mi come here come bun dung all a dis. George, yuh nuh fi behave so, bwoy George, and show mi a mi, bwoy George. Yuh know one ting mi notice bout yuh? Yuh never deh pon my side wid nothing yet. Yuh see when yuh see Tiffany? So yuh see her pon di right, yes, yuh tek it left. Miss Tiffany. Bwoy George, listen to mi. No. Girl, mi a wonder if a actually bwoy George kill yuh sister boss. Mi nah seh nothing. Oh, yuh a stand in front mi and Tiffany. Mi nah seh nothing. Yuh a stand it, shut up. Yuh nuh need fi panic, cause mi nuh think bwoy George a kill nobody. Look, Tiffany, love yuh, yeah? Mi a wrong person. Yuh and Tiffany unu gweh. Nah hire back Tiffany. Yuh go tell nobody? No. Mi can trust yuh? Yes. Yuh sure? Yes.